Akimi State Bank of India a-ATM card kosonsi ATM machine along pen kachepa-active unpo. Nanglitum along jongsi akimi State Bank of India a-ATM card jongsi do lapen nanglitum jongsi ATM machine along jongsi chepa-active thekthe pulo tangte pini laso video along nanglitum aphan neli klardak pen nangthan pachini pon-ikpo je nanglitum ta kosonsi akimi SBI a-ATM card abangke nanglitum ta ATM machine along kachepa-activate unji ma hedi. Angton a-details pen pusitame nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo sita nanglitum a-mobile number abangke kachepon nangji kenang, bank kachekhuli a-mobile number abangke nanglitum ta kepon nangji kenangsot athema OTP sitame vangji. Lasi non neli ATM machine along dam pensi nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo je nanglitum ta akimi State Bank of India a-ATM card kosonsi nanglitum ta ATM machine along kachepa-active unji ma hedi. Kechengsi nanglitum la ATM card abang ATM machine along thon nangpo, ATM machine along nanglitum thon-et aphi nanglitum hadak hini option theklong-ikji, nanglitum nervous nangnelo, domestic pu along abangsi nanglitum ber-ik nangpo. Laso option along ber-et aphi nanglitum malom si inghong nangpo, anke nanglitum ladak pen language che-select nangpo, English alongsi nanglitum ber-ik nangpo, lapen nanglitum ladak penang an option sitame theklong-ikji, nanglitum nervous nangnelo, set pin pu. Laso option alongsi non nanglitum ber-ik nangpo. Set pin along ber-et aphi nanglitum account number ladak pen che-enter nangpo. Account number che-enter-et aphi jongsi choklimlo pulo tangte nanglitum la press if correct pu alongsi ber-ik nangpo. Anke nanglitum a-mobile register number along OTP vangpo. Jongsi OTP vang-etlo pulo tangte nanglitum continue alongsi ber nangpo, vangvelang pulo tangte resend OTP alongsi ber-ik nangpo. Nelong abangke non OTP vang-etlo amatsi non continue alongsi ber-ik nangpo nanglitum ta. Anke continue along ber-et aphi nanglitum halaso a-OTP kevang 4 digit abangke nanglitum ladak pen enter nangpo. Enter-et aphi nanglitum ladak pen akimi a-pin kacheselamji aphan nanglitum ber-ik nangpo, kopi a-pin si nanglitum kacheselamji ma hedi. Ber-et aphi nanglitum akimi a-pin abangke ber-et aphi ako non ephong nanglitum please re-enter your new pin along ako halaso same a-pin abang nanglitum enter nang. Anke nanglitum akimi ATM card, SBI ATM card abangke successfully a-pin abangke che-setup detpo mate che-activate detpo. Lasi lapusonsi nanglitum ta SBI akimi ATM card abangke ATM machine along nanglitum ta kachepa-active nangji a-process mate a-method abangke lapu henlo, mobile number lapen account number lahai abangke nanglitum kachepon nangji kenangsot, lapen nanglitum jongsi ATM machine along damde pin pen emethang mobile along pen masi nanglitum akimi State Bank of India ATM card jongsi nanglitum emethang mobile along pensi chepa-active ji pulo tangte nanglitum neliphan Messenger along sitame nang connect itum ATM machine along damde pin pen pusitame nanglitum akimi SBI ATM card abangke nanglitum emethang mobile along pen masi chepa-activate unji. Lapen neli akimi YouTube channel sitame che-open-etlo, laso a-YouTube channel along abangke nanglitum aphan neli full dedicated video si nangvanpi-ik. Laso YouTube channel along abangke nanglitum aphan full details dedicated video si laso YouTube channel along nangvanpi-ikpo, lasi nanglitum neli laso YouTube channel aphan sitame subscribe-ik damnon. Subscribe lo pulo tangte nanglitum full details a-video sitame laso YouTube channel alongsi theklong pon-ikpo. Lapen lason information updates kelang verji aphan nanglitum neli page aphan sitame follow-ik damnon.